Bonzour, ser internot. Mersi d'intervenir dan lemision Mo Dakor ar Sanzman. Se enn emision ki ou kone, nou lanse dan lasemenn, dan lekad de zeleksion zeneral ki pe vini 10 novam 2024, kot nou pou pran enn seri de bann diskision lor eski bizin enn sanzman. Semenn dernie, dan lasemenn, kouma mo pe dir ou, nou ti fer enn emision, biensir, avek bann artis, e zordi la, nou pou tret lakestion de bann sindika. Enn sindika, se enn lorganizasion, enn lasosiasion extrememan inportan ki regroup e ki organiz bann travayer pou zot amelior zot lavi de toulezour, sirtou zot kondision de travay, zot lapey, osi bann lekipman, bann laspe sekirite, laspe lasante. Donk, le sindika, istorikman dan Moris, li ena enn plas vreman, vreman inportan e li finn o ker de bann gran batay, bann gran lagrev, bann gran aki ki finn gagne atraver lemond sindikal. E osi ki di sindika, di le sitiasion de tou bann travayer. Enn sindika, li lorganizasion ideal pou tap lepou de bann travayer, pou fer ou konpran lasoufrans ou vreman le progre ki bann travayer pe fer. E pou nou diskit lor enn tem ki osi inportan, nou ena leplezir pou akeyir lor nou plato Moïse Toulcanon, ki le prezidan de la Private Sector Employees Union, e nou ena osi Yogita Babu, ki enn figir, nou kapav dir, tre koni de media. Se Yogita Babu ki la prezidant de Air Mauritius Cabin Crew Association, ki finn vreman dan le limelight sur les médias, sirtou akoz so lisansiman o nivo de Air Mauritius e enn seri batay ki li pe kontigne amenn zordi o nivo zidisier. Donk, bonzour e bienveni, lezami, sur le plateau. Bonzour. Bonzour, bonzour. Mersi. Donk, Moïse Toulcanon, tre aktif avek la PSCU, e osi Yogita Babu, touzour tre aktif avek AMCA, ki pe amenn boukou bann konba ek bann batay sindikal, e amelior le sor lavi de bann travayer dan lavi de toulezour. Donk, dan sa emision la, kouma zot trouve, le tem se Mo Dakor ar Sanzman. Zordi nou pou gete si sindika, parski zot regroup zot dan de blok sindikal tre gran, tre for a Moris, ki vreman o ker de bann gran konba. PSCU, nou pou rapel ou, li, ser internot, ki li afilie a la General Workers Federation, se premie federasion sindikal ki pran nesans dan Moris, ki finn kree an 1970, ki finn o ker de bann gran grev o nivo transpor, o nivo sikriye, et cetera, enn tipe pli resaman. AMCA osi, enn batay farous ki Yogita Babu pe amene depi enn serten tan, depi ase lontan, nou kapav dir, dan le siaz de Covid, kan ti ena osi ladministrasion volonter, ti ena bann lisansiman, ti ena boukou bann travayer ki ti rant, kouma dir, enn tipe lor bann somaz teknik pandan Covid, e enn seri konba ki finn amenn, ou pe konteste osi, ou pe demann ki bizin ena linplemantasion de collective agreement, ti ena enn kes o nivo de IRD, e limem, finalman, li finn et lisansie, e zordi li pe demann zistis o nivo de lakour indistriel. Seki nou pou gete dan sa lemision la, ser internot, avek nou de intervenan zordi, se enn tipe fer enn bilan de sa gouvernman la, ki so linpak lor lemond sindikal e travayer, pa lor zis lor 5 dernie lane, me lor 10 an. Parski sa gouvernman la, li la depi 2014, donk li fer de manda de swit. Ena bann lalwa ki'nn sanze, kouma Workers' Rights Act, ena enn seri bann sanzman, me eski sa vreman, li vreman pe benefisie bann travayer ou se ena boukou bann rekil pou bann travayer? Donk, pou demare, e petet Yogita Babu, mo poz ou lakestion an premie, ou ki bilan ou fer de sa 10 an la? Anou petet, si nou kas li an de, nou pran enn tipe kitfwa le pli pros ki nou ena. Nou kone, kouma mo dir, ena enn seri lalwa ki'nn sanze, ki'nn amenn bann kiksoz ki'nn ameliore, petet ki'nn rekile. Nou trouv enn gro kafouyaz dan reazisteman salaryal. Nou finn trouv boukou bann kontestasion, bann manifestasion, defwa kan pe amenn bann sanzman dan bann lalwa. Donk, ou ena bann komite disipliner ki ou finn plizier fwa ou finn koz lor la. Mwa ankor ena limaz ki tre, tre fresh dan mo latet kan ou sorti dan komite disipliner, ou dir, "Mo pa per personn," mo rapel sa ki ti fer lezinn de bann zourno. Donk, ou, antan ki prezidan de AMCA e enn kikenn ki tre aktif, ki assessment ou fer du régime au pouvoir vis-à-vis du monde syndical et de la classe travayeuse? Bon, pou koumanse, nou bizin dir ki apartir lane 2019, nou gagn le Workers' Rights Act, e ena pa mal sanzman ki'nn fer ladan. Kan nou lir li, nou trouve ki ena boukou zafer ki bon pou laklas travayer, e ena saler inn ogmante, inn gagn enn minimum, saler minimum inn ogmante, pardon. Vacation leave. Inn gagn vacation leave, nou ena pa mal, boukou bann zafer ki interesan. Me zordi, apre 5 an, eski sa bann mezir ki nou pe trouve korek la, li paret zoli lor papie, eski bann travayer pe benefisie sa bann zafer la? Biensir, mwa, mo pran lexanp toultan lor Air Mauritius, parski mo travay avek sa bann anplwaye ki laba. Me ziska ler la, bon, pou dir mwa, lor vacation leave, ti bizin 5 an apre ki li vinn aplikab. Mo donn ou enn problem ki inn arive zordi la. Zisteman, nou inn gagn ogmantasion salaryal, 10 % ogmantasion, tou dimoun inn gagne, début de cette année-ci, an zanvie. Set fwa-si, ena dimoun, alon dir, ena dimoun ti pe gagn 49 000 roupi, zordi li inn depas 50 000 roupi. Li inn atann 2019 ziska 2024 pou li gagn vacation leave an oktob, lafin oktob, 5 an arive depi nou inn gagn Workers' Right Act. Li atann, li pe gagn so vacation leave. Be aster la pou dir li, be li pa pou eligible a sa vacation leave la, parski so lapey inn depas 50 000 roupi. Li nepli kalifie kouma enn worker. Li nepli kalifie kouma enn worker. E si li nepli enn worker, ki li ete zordi zour dan Moris? Pou kelke roupi de plis, wi, li nepli enn worker. Li kapav dimoun la, toultan li ti pe gagn petet 45 000 roupi, alon dir, me aster la, li inn ariv lor 50 000, kapav li gagn 50 000 roupi, 1 roupi an plis lor 50 000 roupi. Me li nepli kalifie kouma enn worker, li nepli pou gagn sa vacation leave la. Be sa dimoun la, depi 5 an, kan li inn get sa Workers' Right Act la, an 2019, li ena enn lespwar, li pe kontan ki li pou gagn sa vacation leave la, be zordi li pa pou gagne. Ou trouve? Ena enn lot mezir, mo dir ou get bann shift workers ki sipoze gagn 15 % ogmantasion kouma lor zot saler de baz, kouma enn allowance, parski zot travay lor shift. Me komie dimoun pe benefisie sa zordi? Komie shift worker ena? Komie dimoun pe benefisie sa? Mwa, mo kapav dir ou, dan l'AMCA, nou konsidere kouma bann shift workers. Mo rapel pandan Covid e tou sa, enn tipe apre, ti met enn exanpsion pou sertin sekter, ti dir ki lakoz bann problem ekonomik, tou sa, ena dimoun pa pou kapav benefisie. Wi. Ena plas, inn res lor li. Be, li res koumsa mem. Get bann exanpsion ki ou pe koze la, get lalwa Workers' Right Act, seksion 54, li donn drwa a sindika pou negosie avan met bann dimoun deor. Sa, toultan mo koz sa, mo pou bizin redir li zordi. Be pandan ladministrasion, Workers' Right Act, pardon, seksion 72. E pandan ladministrasion, le minis ti gagn drwa fer enn regulation ki li exanpte bann diferan konpagni ki dan bann diferan sekter, ki li, sindika pa pou ena drwa so mo avan met bann dimoun deor, ek sa inn fer boukou ditour otour nou. Get bann travayer Mauritius pandan 18 mwa, zot inn res dormi leve, panse, be, demin pou kapav met mwa deor. Be, 18 mwa, ou fatig enn dimoun koumsa. Be, eski le Workers' Right Act, so lefe lor dimoun, li seki nou pe trouve lor papie la, li paret zoli lor papie, me zordi, apre 5 an, kan nou pe gete, be nou trouv boukou ditour inn fer dimoun. Ena enn problem dan linplimantasion. Zis mo azout enn pwin lor vacation leave, nou trouve dan Finance Bill, inn mem amand lalwa, ki dir ou zordi ki enn travayer, si, parski li vinn a matirite la. Savedir tou travayer Moris ki la depi 2019, zot kapav gagn vacation leave, ki zot kapav negosie. Setadir zot pa pran zot vacation leave, zot gagn larzan, kouma dir an retour. Be, li touy mem lanosion d'enn vacation leave, se enn travayer pou li resours li, pou li repran li. Nou donn lokazion a Moïse Toulkanon pou fer so premie intervansion. Moïse, ou avek la Private Sector Employers Union, ki nou apel li regroup bann travayer dan sekter prive, ena enn seri bann travayer ki avek ou, ou personelman ou dan le domenn Freeport. Freeport, wi. Ena enn lalwa dernieman ki pase, kouma ou kone dan Finance Bill, inn tir kota an se ki konsern rekritman bann travayer etranze dan le domenn Freeport. Ena kat sekter. Ena Freeport, ena bizoutri, ena manifaktirie, e ena osi BPO. Donk, nou rapel ki ou ti desann lor semin avek PSEU, ou finn anim enn konferans de pres avek bann negosiater, notaman Ashok Subron, ki zordi kandida, et cetera, ki finn touzour akote bann travayer, ansam avek la GWF, ou ki zot touzour mekontan avek sa bann tip de lalwa la? Normal, nou touzour mekontan. Zame nou pou kontan avek bann sistem ki ladan, ou trouve gouvernman, li pas lalwa pou amenn travayer etranze. E isi dan Moris, tou nou bann zenn pe kit pei pe ale. Me se la ki blokaz la trouve. Kouma gouvernman kapav les nou bann zenn profesionel ale e ki les travayer etranze rantre? E kan ou les travayer etranze rantre, li pey li enn pwin mwin seki enn travayer morisien pe gagne. Ena enn form de inegalite. Malgre li enn travayer etranze, li vinn travay isi, li bizin et parey, ekite parey, dan mem laliny, li trete parey. Nou presize ki personn pa kont ki travay etranze, parski zot, okontrer, se Wi, nou kapav dir an term de poursantaz, nou kapav kont e nou kapav pou. Wi. Parski nou, sitiasion nou dan nou pei, nou trouve ki nou pa enn pei ki ena boukou mindev osi. Hein, zordi bann dimoun pa le fer zanfan. E kan ou get trans daz, laz ki ena travayer ki ena zordi, li trouv pli ou mwin, pli boukou nomb travayer ki ou trouve, li trouv ant 35 an a 50 e kelk. Se pli boukou nomb de travayer ant sa laz la ki ou trouve. Bann zenn ki ena anba 35 an ki trouve. Kan ou trouv laport pe ouver Kanada, zot pe ale, zot degoute ar travay, ar lalwa ki pe pase dan Moris. Me bann form ki zot trouve, zot pa le, kouma dir sa, lemo kreol, zot pa le ramas beze. Kan ou trouv enn, kouma madam la pe dir ou, li enn manm de cabin crew, si enn zenn ki'nn al travay, ki'nn al lekol, e li dir, bon, li enn sans pou travay, e Morisien, seki plas, me kan li trouv problem, li pa le travay ditou. Mwa, dan sekter ki mo travay, sekter Freeport, bann zenn vinn travay, ou demann zot, bon, zot kalifikasion, bann vinn travay, kan zot get form travay la, zot degoute, me kan zot postile Kanada, pe bizin mem form de travay, me zot ale. Me se sa ki gouvernman, aktielman, lalwa ki li les laport ouver. Me bizin enn kontrol, enn fason ki to ferm laport, ki travayer osi pa ale, to bizin motiv bann zenn, ki bann zenn res isi. Nou pou rapel ki le minis de Finans sortan ti dir, bon, li pa gagn traka seki pe kit pei pe ale. Eh wi. Ou rapel sa, li ti fer enn komanter. Seki anvi ale, ale. Wi, li ti dir sa. Li pou gagn zis bann ki reste. Wi. Wi, me li, mo pa kone si zot trouv sa, li enn zafer tre, tre sokan, ki, d'une part, nou dir ki lazenes bizin reste, bizin kontribie dan se pei, me de lot fason, ou mem kan ou pe fer laport. E zis pou rebondir lor enn pwin inportan ki ou'nn dir, Moïse Toulkanon, se nou rapel ki lalwa inn osi amande pou bann zenn profesionel ki zordi, enn travayer etranze, ou pe amenn li avek 22 500 roupi, ou pe met li an konpetision direk avek enn travayer kalifie, kitfwa dan lakanpagn kot ou ete, be, dime patron la ki li pou fer, li pou ena enn tandans pou amenn travayer etranze ki li pou sirexplwate la, parski li pou travay bann long er de travay. Exactement. Moïse. E kan nou get sa senario, sa sitiasion ki pe deroule la, Yogita Babu e Moïse Toulkanon, nou santi se enn build-up depi 2014 ki, sepandan, kan nou koz an term davanse, la, mo pou ti anvi ekout Yogita Babu, finn ena zordi linstorasion di saler minimum. Nou rapel ki ena bann madam finn ti pe gagn 1500, finn debous lor bann lagrev de lafin, kwake le saler minimum, se enn, nou kapav dir enn revandikasion depi 1936, hein. Donk, tou sindika inn kontribie pou amenn sa, ikonpri la GWF. Me zordi, le saler minimum, le CSG allowance, tou sa, Yogita Babu, se pa enn avanse, ou pa trouv sa enn avanse pou laplas travayer? Dan enn fason, li enn avanse, wi, li bien, CSG, tousala, bann dimoun pe, bon, CSG, mo pa kone exakteman, parski ladan, li pe dir ou, tou dimoun pou kontribie, ok? Mem seki pa kontribie, si demin li pou gagn enn pansion, c'est une bonne chose, parski nou pe get tou dimoun ekitableman. Me get zordi zour la, problem ki ena, get kote bann dimoun ki, get, mo pou rekoz lor enn morso kote pansion. Wi. Mo panse inpe atraver Moris osi pe gagn sa problem pansion la. Me ena bann trou dan bann pansion mem. Me ou'nn tir enn sistem ki ti pe roule pandan plis ki 20 an avan, ou'nn tir li. Me avan li termine mem, ena bann problem ladan, ena bann trou dan pansion. Savedir ki demin, bann travayer Mauritius, zot pa kone si zot pou gagn zot pansion alafin zot 36 an enn tier la. Zot pa kone, parski zot tou pe dir ena enn problem dan sa fon pansion la. Me mo gagn linpresion ki nou pe kouver bann problem anba tapi, nou pe met enn lot zafer lao, parski li nouvo, nou tou nou panse li bon. E CSG pankor fer so prev la. Nou pa kone, me sa problem ki nou ena la, sa bann dimoun ki'nn travay pandan tou sa lane la, be zot pansion ki pou ariv zot? Nou ti bizin fer de sort ki kan bann dimoun fini travay, be nou asire ki zot kas la. Nou pa kone kan zot pou retrete, me zot pou bizin ale, zot kas la. Be valer dizour la, nou pa kone bann dimoun la zot kas kote. Me li parey, kouma mo dir ou la, ena enn problem dan Air Mauritius pandan administrasion, ti fors tou dimoun ale, al lor retret. Dimoun pa ti le ale, zot inn oblize ale. Zordi zour bann dimoun pe anvi ale. Kan pe dir ou pe anvi ale, savedir dimoun pena motivasion travay. Kifer ou pe rod pran retret? Trwa kar ditan, lontan bann dimoun pe anvi reste pou travay ziska otan ki zot kapav. Zordi dimoun pa le reste, zordi dimoun anvi ale. Savedir, ou trouve la dan sa kantite dimoun ki pe travay, ki ou pe dir la, la, sa poursantaz la, konbien dimoun anvi pran zot retret deza? Early retirement oubien anvi ale. Zordi zour la, personn pa kapav ale dan Air Mauritius. Sistem pansion lor freeze. Be, ou'nn travay tou sa letan la. Ki sa ti ou amenn zoli lalwa, ou pe amenn CSG, ou pe amenn lot, lot, be problem ki la, personn pa pe regle. Eski ou santi, CSG, se enn gro deba, nou pou rapel ki CSG, se osi, li al direkteman dan lakontribision, li al dan Consolidated Fund, la, li dan depans kouran, ena enn gro deba a sa nivo la. Eski ou le dir mwa la ki aktielman ena sa problem de pansion la dan, ou pe dir mwa ena Air Mauritius? E nou toultan kone ki li tre souvan Air Mauritius li finn ena bann interferans politik. Kan nou get bann nominasion, nou trouv enn kaskad de bann CEO, lot pe ale, lot pe vini, nou trouv enn seri problem, nou trouv enn kriz dan Air Mauritius, bann tirbilans, bann vol retarde, servis pa bon, ena bann dimoun fer bann konplint. Eski ou soke, ou, Yogita Babu, antan ki dimoun ki dan sindika, apre tou sa lane ki ou finn donn mo kor, si mo pa tronpe, enn trantenn dane dan, kouma dir, li pe dezenere, alor ki zadis, otrefwa, li ti enn lix, li ti enn loner pou travay dan konpagni koumsa. Lontan, tou dimoun ti pe met so iniform, pe al travay avek enn loner. Enn fierte, wi, enn loner. Ou pe travay pou Air Mauritius, savedir, ou kone, nasional, sa, fierte nasional. Wi. Me zordi zour, kouma mo dir ou, dimoun pe rod sove depi laba. Dimoun pe anvi sove, pa le travay laba. Me zot pena leswa, kot zot pou ale aster? Ou konpran? Me enn zafer pa sok mwa, get dan sa dernie lane, 5 an la, nou bliye avan 2018, 2019, nou ti ena Soma Sappavou laba, kouma CEO. Apre enn ti moman, nou rant an administrasion. Apre sa, nou ena Ken Orion. Donk, Soma Sappavou, Ken Orion arive enpe interimer. Nou gagn Kutchko Krezimir, enn Ikrenien, Kroat, pardon, mo pe rat tou mo bann mo. Enn Kroasien, li ale, li vini. Apre sa, nou gagn Laurent Recourard, le Franse ki pran enpe laplas di CEO. Li pa ti CEO, me li kouver sa. Zordi nou ena Charles Cartier. Dan 5 an, konbien dimoun inn pase laba? Sink dimoun. Dan 5 an. Instabilite, kouma dir. Bien instab. Kouma ou kapav gagn enn vizion? Kouma ou kapav amenn enn konpagni pli lwin ou pans kiksoz pou li dan lefitir? Ou bizin enn stabilite, ou bizin enn vizion ki al dan enn sel direksion. Me sink dimoun inn vinn la, sink dimoun so vizion parey. Pa parey. Mo pa krwar. Ant mwa ek ou, nou ena plin lopinion ki pa resanble. Me sink dimoun vinn alatet de Air Mauritius, ou panse Air Mauritius pou al dan enn sel direksion, me otomatikman pou ena bann tirbilans. E mo panse sa enn gro mankman dan nou konpagni. Pa zis kot nou, kot tou zafer politically, kouma dir, dimoun la nome politikman. Ena boukou bann zafer koumsa dan Moris, bann pos kle ki finalman nou pa bizin ena sa lanpriz politik la, nou bizin get konpagni la, kouma li pou al pli bien de lavan, nou bizin met dimoun ki, enn dimoun ki res la pou enn vizion. Get enn zafer, mo pou dir ou, administrater ti vini. Li dir ou koumsa, be, mo bizin koup kantite avion ki ena. Pou sa konpagni la vinn profitab, bizin enn ti konpagni, tigit avion, tigit dimoun, lerla pou vinn profitab, ok? Travayer inn pey lepo kase la, ena inn al an pansion, inn fors lot pa travay, et cetera. Zordi, Charles Cartier la, ki li pe dir ou li? Pli nou grandi sa konpagni la, pli li pou vinn profitab. Savedir, tan ki konpagni la pa grandi zordi, li dir ou konpagni la pa pou profitab. Be nou travayer, enn kout dir ou bizin vinn tipti, enn kout dir ou bizin grandi. Be antretan, nou ki'nn arive, nou akor kolektif pa ankor signe depi 2018, nou pena akor kolektif. Se enn rekil. Moïse Toulkanon, ou ki tre familie avek bann lakor kolektif, hein, o nivo de la PSCU ki finn sign plizier avek bann lezot sekter, parski ou le prezidan ou mem plizier fwa, nou trouv ou intervenir lor bann media, dan bann konferans de pres, ou mem dan bann konferans travayer ki inn fer sa lane la mem, pou degaz enn program pou bann travayer. Parmi bann preokipasion bann travayer, nou koz saler minimum, nou koz tou sa bann zafer la. Moïse, avan ki nou vinn enn tipe lor laspe mobilizasion, parski ou finn o ker de boukou bann mobilizasion. La, nou ena enn gro kafouyaz o nivo reazisteman salaryal, hein. Nou pou rapel ki kan finn saler minimum vinn 16 500 an sa lane la, lafin lane dernier, par laswit, ti ena tripartit, et cetera. E ou sindika parmi PSCU finn denonse, finn dir, "Eh, ena enn problem la, parski pou ena enn problem de relativite. Enn dimoun ki fer gran travay, me li pou koste avek enn dimoun ki ena lexperyans, ki so tan de servis, tou sa. So tan de servis, et cetera." Donk, kouma zot pe viv sa evennman de pena enn lalwa ofisiel ki sorti, sirtou pou Freeport, parski ou tom dan other categories, pena enn remuneration order. Wi. E dan Freeport, nou pena remuneration order, efektivman. Me les mo pou al direk, sa zafer relativite la. Se enn lespwar ki tom dan mare nwar. Mo ti dir sa lafwa dernie. E vremem, se enn lespwar ki pe tom plis dan mare nwar. Aler zour to pe koz ar mwa la, enn semenn fek pase, nou kapav dir pran lindi a samdi, travayer pe ankor demann, eski pou peye, pa pou peye? Pou peye, mo gagn boukou kestion. Travayer, li koumans santi li degoute. Ena travayer ankor ena lespwar. Me mo pa ena enn pwin pou mo kapav dir travayer la, eski pou peye ou pa pou peye. Kan ou trouve Business Mauritius ki'nn fer. Business Mauritius, inn pran sa, inn met sa Lakour Siprem. Wi. Judicial review, wi. Wi. Aster, travayer, li pa konpran sa, li. Enn gouvernman, li vinn lor radio, li dir, "Ou bizin pey relativite." Wi. Li, kan ou pey relativite, kot ou bizin fer sa? Ou ouver parlman la, ou dir, "Ey, ou vot li dan parlman la." Kouma ou kapav fer tripartit? Tripartit, kan ou fer ogmantasion saler tou le lane. Ou fer enn reynion tripartit ki diskite omwa oktob, li fini desam, zanvie ou afite, ou dir, "Ey, travayer pou gagn so larzan." Me travayer osi, li, ena travayer ki bien konpran zwe la, ena travayer ki pa konpran osi, parski kan gouvernman vinn lor radio, li dir ou pey relativite. Travayer dan so latet, li dir, "Be gouvernman dir pey relativite." Me travayer nek krwar ladan, me kan ou get sa bien, se enn bribe elektoral. Se enn form de bribe elektoral, me travayer kot trouve. Kouma sa madam pe dir, ou travayer penalize dan form de pansion. Me travayer osi penalize dan relativite. Aster, kouma ou pey relativite? Lafwa dernie, li donn 2000 roupi ogmantasion, la, li donn 2975. Me ki relativite? 2925. Kouma pou fer sa relativite la? Kouma pou pey sa? Li bizin enn form pou pey li. Me si enn travayer ki gagn, nou pran lexanp, travayer ki gagn 10 000 roupi, li gagn 2000 roupi ogmantasion, li gagn 12 000. Me si enn travayer ti pe gagn 12 000, ki ariv li? Wi, wi. Nou ena enn problem matematik. Enn problem matematik, me sa zafer relativite la, so debi mem, li mal koumanse. E seki pli sokan ladan, e Yogita Babu, e biensir Moïse Toulkanon, seki pa finn ena bann konsiltasion an bonne et due forme, par exanp, la GWF ki, donk, sindika afilie, nou finn tann le negosiater prinsipal, lanimater prinsipal Ashok Soomon, dir, me pa'nn konsilte, par exanp, enn gran federasion kouma GWF. Wi. E se enn mank de serye, oubien enn kote Business Mauritius dir pa peye, patron pa pe peye, ou trouv lot kote, ou trouv gouvernman vinn dir seki pa peye, patron bizin pey lamann 25 000. Ebien, se enn mank de serye, de profesionalism. Me normal. Me zordi ou vinn dir patron pa peye, ou met kouto anba lagorz patron. Ou konpran la? Patron normal ki Business Mauritius ki pou fer? Li demann rekour lakour. Dan lot instans, me kisa ki penalize? Travayer. Laklas travayer. Wi, wi. Laklas travayer ki bien penalize. Lerla, ki zot dir lerla? Ebe, negosiater, sindika pa pe fer so travay. Me sindika inn dir ki sa, mo ti kapav dir lemo ki bizin dir lor forum, kouma nou dir li dan travay. Me la, mo lor enn plato, me la, dimoun pe gete, mo respekte, sansire. Me si travayer, si dimoun ki pe get mwa, li bizin konpran ki mo'nn rod dir. Me efektivman, travayer bien anmerde ar sa. Ou kone, ziyet, out, nou pran lexanp, relativite, nou dir kan pou peye. Sipoze, non, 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 li koumans depi septam. Wi, li koumanse, non, li koumanse depi o debi lane, sa. Wi, wi. So, li koumanse depi lane. Fet travay, tou dimoun travay, atann, ki fwa dan fet travay. Fet travay, li pase. Wi, ou le dir mwa, ti pe fer bann konsiltasion. Bann konsiltasion pe vini. Mo krwar depi an avril, li koumans sa. Li pe vini, li pe roule, li, zero. Avan mem, avan mem. Me zame ti ena relativite. Relativite la kote. Li ankor touzour dan tiroir, mo panse, ale dizour. Bann konpagni ki pe per, ki pe et menase pou pa al pey 25 000 roupi, savedir, mo pe peye. Wi. Me bann gro konpagni ki konpran lalwa, bann konpagni ki ena zot om de lwa, zot normal, zot pou res trankil. Zot normal, zot pou gete kouma fer. Mo panse si enn Leta pe fer enn sanzman koumsa, basic salary pe ogmante, li bizin design enn plan an lansam pou tou dimoun. Twa, to pe travay 10 an la, to ogmantasion pou otan relativman a dimoun ki fek rantre, li fini dres tou enn sel kout. Me wi. Pa kapav piecemeal, kouma nou dir, fode enn pe dir, mo pa gagn ase kas, inn donn li ogmantasion la. Ase lot la bizin dir, ebe, mwa, to pa'nn donn mwa dapre seki mo ti bizin gagne, parski lot la pe gagn plis ki mwa aster. Aster, nou pou al get sa problem la. Wi. Nou pa kapav ena enn sistem, kouma dir, ki pe vinn tegn dife la. Zot pa pe esey prevent, non? Zot pa pe esey prevwar problem la. Wi. Setadir, zot pa'nn prevwar enn zafer an lansam pou fer tou dimoun, kouma dir, enn travay ki ou fer, ou fer li bien. Personn, pou ena bann ti problem, wi, me aziste bann ti problem, me sa la, kouma dir, problem la, an gro, zot esey zis tackle enn ti problem, kouma ti bizin ogmant saler. Me se sa, se kouma ou dir, mo pa ti le dir li, me kouma dir, enn bribe elektoral, dernie minit, fer tou dimoun kontan la. Me wi. Me li pa pe pas bien, travayer pa kouyon, li pe trouve ki problem pe arive devan. Me le problem ki ena, ki mo'nn ekout boukou dimoun dir, se bann kor sindikal, se parski pa finn ena konsiltasion. Parski pou travay lor enn, nou kapav dir, enn tablo ki osi konplex, kot ou pou mazinn ansiennte, ou pou mazinn, kouma dir, enn dimoun so kategorizasion, be ou bizin lexpertiz de tou lemond, bann sindika, zot kone, zot enn dimoun ki so travay. Normal, efektivman. An term d'ansiennte. Les mo dir ou enn zafer lor relativite, enn zafer sinp. Nou pran exanp enn operater. Wi. Enn operater ki pe opere, li pe travay pou enn lakonpagni plis ki, dizon, 25 an. Wi, wi. Li ena lapey. Li ena enn kategori, sa. Parski li enn operater. Li fer enn travay difisil, se enn kategori. Li bizin enn kategori B, enn kategori C. Li koumans A, B, C. Wi, wi. Me aster ou fer enn relativite. Ki sa travayer la, si ou pe vinn bizin dir pre avek sa travayer ki ena tan lexperyans la. Tre fristrasion. Me normal, normalman. Wi. Normalman. Zordi zour sa relativite osi, li pez enn pwa osi. Kifer travayer pe rod kan pou gagn relativite? Li vinn parey, kouma dir, le 15 fin di mwa, kan tou dimoun MRA inn verse, me li bien vilin sa. Wi. Kifer? Lavi kout ser. Travayer ki pey li po kase. Wi. Travayer, li, bon, li dir ou, li pe soulaze, li santi li soulaze, me an realite, lavi enn travayer, ou ale, ou al ou travay, ou fer ou travay, tanto ou pe kapav permet ou rant dan enn plas, ou pe pran seki ou anvi pou ou lekor, pou ou fami. Me zordi zour, li pa pe kapav fer sa. Me ki relativite to pe vinn done? Se enn fos limaz, se enn fos zafer. Me sa, ankor enn fwa, mo retenir mo mo. Me sa bann zafer ki pe donn nou la, li pe anbet nou plis. E zis enn pwin, li tre inportan sa bout lor relativite salaryal, reazisteman la. Se pou sa ki mo'nn esey focus enn tipe lor la. Parski se talk of the town. Tou dimoun pe koz sa. Wi. Mo kone Moïse, li gagn, li osi mo dan bann mouvman sindikal, li gagn boukou bann telefonn. E enn problem detay ankor, kikfwa Yogita osi kapav rebondi lor la. Se ki sa kalkil ki ena la, ki ou pran lapey desam 2023, ou azout 4925 pou retir lapey zanvie pou gagn ou ladision ki bizin gagne, enn problem pou kot ena collective agreement. Wi. Parski li pe kontabiliz ou ogmantasion. Ogmantasion. Par exanp, kot ou travay, san ki nou pronons nom de lakonpagni, Moïse, si ou gagn 5 % ogmantasion, be ou pe perdi li la. Wi. La, ou pe konpran mwa la. Wi. Donk sa, li enn gro issue ki, ankor enn fwa, bann sindika inn denonse, e si zot ti konsilte, par exanp, bann sindika, zot ti kapav evit enn problem parey. Donk, petet pou nou fer enn tranzision, zot remarke letan pas tre, tre vit, la diskision li tre, tre interesan. E Yogita Babu, ou antan ki enn madam ki dan le sekter de laviasion ou dan travay, ki konsta ou fer ou konsernan bann madam? Zordi nou kone lapopilasion, lamazorite se bann madam, se 52,3 % se bann madam. Me kan ou get tretman ki bann madam inn sibir dan bann lespas travay, li pran ou, bann ankor bann ka koumsa, e ki mo ena pou dir lor la? Avan nou vinn lor la, mo ti zis anvi dir enn zafer lor sa bann reazisteman salaryal la, zisteman. Me nou pe koz saler dimoun la. Wi. Me Workers' Right Act, li limit ti a 50 000 roupi an 2019. Wi, wi. Me kouma so limit inn res an 2024 la, avek tou sa reazisteman salaryal la, kouma so plafon inn res 50 000 mem? Sa bien bizin revwar. Me wi. Koumadir, pena enn plan, parey, koumadir, pena enn plan de lansam. Wi. Nou, kan nou fer enn sanzman anba, nou bizin enn sanzman la osi, pou tou dimoun satisfe. Sa, mo ti anvi azout sa. Me kote bann madam, bon, ki mo kapav dir, nou pa'nn trouv okenn gran sanzman. Bann madam, bann aktivis, touzour pe lager pou bann drwa. Bon, e kote travay, kote MK, kote ke se swa. Par exanp, si mo le demann ou, lor enn lespas travay, eski ou santi ki sou sa gouvernman la, finn ena enn avanse pou bann madam ou ankor ena bann diskriminasion kan nou get bann pos kle, bann pos de responsabilite, tre souvan bann madam pa vreman konsidere kan nou get dan parlman mem zordi, reprezantativite de bann madam, me pena enn vre egalite pou bann madam. Mo espere sa fwa la, kan pou ena nomination day, biento la, bann fer enn zefor. Parski si nou popilasion, plis ki 50 poursan madam, bizin enn reprezantasion korek dan Lasanble, pa zis dan Lasanble, me dan tou bann institision, tou sa, ou trouve. Me tou pou depann, get, petet nou kapav koz enn tigit lor ledikasion osi. Get, zordi zour nou pe trouve ena boukou dimoun, bon, bann zelev, bann etidian, zot pou rant dan marse travay pli tar. Get zordi zour, ena boukou rekale, be kan ena sa bann rekale la, li pou amenn so lefe lor travayer. Savedir si bann madam, bann tifi, pa pe reysi ariv enn sertenn nivo, be otomatikman, dan travay mem, pa pou ena otan dimoun, e sa, demin ou pa pou kapav pran enn pos kle, parski si ena zis sink madam dan enn travay avek 20 misie, mo pena okenn problem kont plis misie lor la, me sa sink madam la, avan fer zot lavwa antann dan sa plas la, be otomatikman, bann misie ki pou al gagn plis lavantaz ki sa bann madam la. Li ariv koumsa, ou pou trouv enn ta madam vinn dir ou, be, zot gagn sa bann problem la. Zot bizin travay de fwa pli dir ki enn misie pou kapav gagn enn pos ki petet li ti merite osi an mem tan ki sa misie la, parski misie la, li pou favori de, wi, wi, otomatikman, li pou ena sa enn lavantaz, kouma dir li. Me sa mantalite la pou bizin sanze, me ledikasion osi ki pou amenn sa. E bizin plis pous bann zanfan depi tipti mem, montre zot ki zot si zot kapav al pli lwin. Kifer toultan nou panse enn premie minis bizin misie dan Moris? Kifer pa kapav ena enn premie minis madam demin? Ena boukou bann pei an Erop, ena bann madam, get Itali mem ena enn madam. Me Moris, nou pa ankor ariv sa staz la. Enn tipe pli pre ar nou, Nouvel-Zeland, Jessica Ardern. Wi, madam laba osi. Ki fer extrememan bien, sirtou pandan Covid e tou sa. E donk, Pourquoi pas? Parski ena dimoun kalifie Moris, ena boukou bann madam ki intelektielman bien for, tou sa. Me petet pena sa volonte politik la pou pous bann madam pli devan. Petet an term de bann mezir, sa finn degaz dan program travayer ki zisteman bann sindika kot ena Moïse, me osi mo kone ou finn tre prezan, ou finn kolabor enn tipe avek la GWF. Nou get par exanp menstrual leave, ki enn demann ki poze la par GWF ek bann kolaborater ki ena otour, parski tre souvan pou enn madam, le period, li tre, tre douloure e sick leave kitfwa li pa ase. Donk, ki ou panse lor enn mezir parey? Eski se enn mezir ki vo lapenn an term pou nou avanse an nou sosiete? Omwin li pe donn enn fasilite madam la. Li bien inportan, savedir li pou santi li enpe, ou pe plis pran li kont, parski enn misie ek enn madam, li diferan, so bann bezwin diferan. Biolozikman. Biolozikman, e nou pa kapav, nou anvi tret zot egal, me nou pa bizin bliye ki fondamantalman zot diferan, lakoz sa ki zot bann bezwin, li diferan. Donk, si nou introdwir sa, li ankor, li ede, li enn step further, kouma dir, pou amenn enn avansman pou lavi, wi, enn avansman. Wi. Me li inportan sa, parey kouma, dizon, kote maternite, bizin donn bann madam enpe plis fasilite. Wi. Parski enn madam, dizon, wi, li anvi travay so karyer, me li bizin ena zanfan osi. E kouma nou pei pa pe resi gagn ase zanfan, kifer dimoun pa motive kote gagn zanfan, parski li pe get so karyer. Me bann lezot pei, zot ase evolie, zot donn sa madam la so sans 15 zanfan, me an mem tan pa met so karyer dan balans, par deryer, koumadir, ou konpran? Me sa ki manke dan Moris. Si enn madam, li anvi ena zanfan, li anvi okip so zanfan, zordi otomatikman li bizin met enn lakrwa lor so karyer. Parski pena bann fasilite dan Moris. Get, ena konbien bann ti bebe inn desede dan bann lakres. Be ou panse sa, enn mama demin, li pou pans de fwa avan li kit so zanfan laba. Ena bann dimoun fer li par obligasion. Me si ou ti donn sa mama la enn fasilite, okip so zanfan ziska 1 an, mo pa kone, premie lane, pli difisil pou enn zanfan ek so mama. Me si ou donn li fasilite pandan 1 an la, lerla li repran so karyer, li pa penalize. Me nou bizin esey met sa dan lalwa, kouma ou dir sa, menstrual leave la, li pou inportan. Sirtou ki lalwa 2019, nou bliye koz sa. Avan, bann, boukou travayer ti pe gagn 21 sick leave. Zordi, dimoun konbien gagn drwa? 15 zour sick. Be ou kapav dir mwa, eski dimoun zordi malad mwins ki lontan? Be kouma travayer pou 15 zour, li pa ase. Li pa sifizan. Get kot mwa dan laviasion, li bien strik. Si ou gripe, ou pa kapav mont lor enn avion. Bien sir. Be, wi. 15, li ekoule kouma enn lane ditou. Exakteman, se get, sa menstrual leave la, li bien inportan. Ena bann dimoun, mo kone kan zot, pandan lemwa, sa bann zour, zot pa bien, zot pa kapav al travay. Be ena bann anplwayer kapav penaliz zot si zot pa vinn travay. Parski zot gagn telman douler, be zot pa pou kapav vini. Be li inportan, sa mo trouve se enn bon zafer. Toutafe, Yogita. Kwake ena boukou zafer pou ameliore ankor, nou pou bizin amenn ankor bann zafer. Bien sir, ena maternity leave ki ou'nn site, e nou trouv li figir lor program de Lalians di Sanzman, ki ti osi enn demann de sindika. Moïse Toulkanon, enn kiksoz ki mo trouv tre souvan dan mouvman sindikal ki ou ete, finn koz boukou lor la, finn koz sanzman klimatik, hein, nou dan mod deregleman klimatik, zordi nou trouv letan pe sanze, nou trouv bann flash flood, nou trouv bann inondasion, nou ankor rapel ki'nn arive le 15 zanvie, ena bann travayer, Moïse Toulkanon, ou mem ou'nn deza koz lor la, aswar souvan, boukou bann koleg inn koz lor la, ena enn travayer transpor, Gusto, ki ti mor, kan ti ena bat seray, ti ena dernieman le 15 zanvie, de travayer inn mor, ena, zot finn dirsi leton lor la, GWF, ikonpri PSEU, ki bizin eliminn tou diskriminasion ki ena ant travayer sekter piblik ek sekter prive. Parski kan, dizon, pou bizin relase, si, kouma dir, release pou tou dimoun al lakaz, me nou trouve ki Business Mauritius, li dir ou koumsa, non, be li a la diskresion di patrona. Donk, petet, kitfwa, sa, li enn sanzman de tay ki GWF ti swete amene dan enn prosin gouvernman. Efektivman, parski, kouma to ve dir, nou ena bann mezir ki nou travay plis ki 4 an avek la federasion GWF, plis PSEU, avek bann lot regroupman sindikal, kot nou ti fer bann sesion travay, kot nou dir, nou pe sanz gouvernman, travayer oule sanz gouvernman pou avek bann prosin, bann nouvo kondision, avek bann nouvo, ena 12 pwin, 12 mezir ki nou le, ki fer antann sa bann 12 mezir la. Get par exanp, nou koz lor sanzman klimatik. Vremem, nou dan enn gro problem. La nou lor plato la, nou pe koze, zordi, ena enn gro monte delo Sesel. Zordi, la, nou pe koze, ena delo pe monte o Sesel. Me Sesel pa lwin avek nou, sa. Mwa, sekter ki mo travay, mo pre avek mo travay, bizin dir fas a lamer. Me si enn gro kalamite pe arive, enn tsunami, enn tsunami arive, enn tsunami, malgre ena bann alert, malgre ena bann pwin zot inn mete tousala, be ki Business Mauritius ki pou dir dan alert la? Non, les zot travay. Fode kan alert laba leve. Depi, mwa, mo'nn tann sa laradio depi, mo krwar, zedi swar, inn dir ki pou ena enn monte delo o Sesel. Zordi sa, hein, inn anons sa depi zedi swar. E mo'nn ekout sa lor Radio Sesel, mwa, hein, mo'nn tann sa. Ki zordi ki monte delo la, ki pou ena sa lor Sesel. Bann dimoun inn kapav prevwar. Bann dimoun bizin prevwar. Isi lapli tonbe. Kouma to fek dir? Business Mauritius dir, bon, sekter gouvernmantal pa travay, sekter prive travay, be Business Mauritius dir, be gete si bann, gete si zot anvi zot antrepriz. Aster zot dir, seki pa le vini, pou koup dan zot lokal. Me si enn dimoun res lor bor enn rivier, enn larivier. Ou so lakaz pe inonde. E so lakaz pe inonde. Ki pou arive, koup dan so lokal sa osi? Ou si so fami pe nwaye lor sime. La nou trouve nou sinpatiz ar sa bann dimoun ki'nn perdi zot fami. Donk, an ka siklonik, kouma nou kone, enn manm GWF, Kamarad Cousteau, plis ena enn lot, ena de dimoun ankor ki desede sa lane swit la. Me kouma bann fami la viv sa kou la? Zot perdi zot fami ki kit lakaz, ena travay, gramatin, apre enn kwin inondasion, tanto to enn kadav ki rant kot ou, me nou bizin parfwa et imin dan nou, nou bizin nou imanis. Pa koz enpe pogne roupi ki nou perdi nou lavi, nou lavi, nou pa kone, sipa nou pran lot lavi ankor. Ena bann zafer baz koumsa, de baz, bann problem koumsa. Li pa kapav aplik pou de kalite travayer, enn pou prive oubien enn pou gouvernman. Gouvernman ti bizin met sa bann lalwa la, li aplik pou tou dimoun antie Moris. Parey kouma enn siklonn mem, kan siklonn, zot pa pou travay apart tou bann fors emergency, tousala, ou konpran? E bann la, zot pe travay dan enn kad, zot pe gagn transpor, ena, zot asire, tousala. Be, dan bann sitiasion kouma ou pe dir la, ti bizin tou dimoun tom sou mem lalwa. E sa, li pa enn zafer ki manti, li pa enn zafer ki manti, li prouve laverite. E ki'nn arive apre siklonn Batsirai, mo krwar le 15 zanvie, ki'nn arive? Belal. Belal, siklonn Belal. Ki'nn arive a Zardin Konpagni? Konbien dimoun kwinse? Ki'nn al travay, sa, hein? Ena dimoun kwinse dan zot loto. E pa zis ti travayer, ena bann dimoun travayer, ziz, ena enn madam ti bizin mont lor so loto. Me madam la, ki pou dir, petet ziz sa, madam la. Hein? Madam la, mo panse, li enn madam ziz, la, li lor so dom loto, li fer enn zizman ki kapav arive. Hein? Me ena mwa, mo konn kamarad, li bizin dir pe nwaye dan vann. Li pa'nn mor, me li res kwinse dan vann, li pe bizin evakye lot dimoun, ed dimoun. E nou espere ki, si ariv enn sanzman, e nou espere nou kamarad Ashok ki dan lekip di sanzman, li amenn sa tre o serye, parski travayer, nou pe swiv sa de tre pre, se exakteman sa. Pa, non, e ba. Ou kone, ena enn koze ki, anfin, li extreman, li tre sinbolik, se lavi avan profi, hein. Mo rapel, souvan dan bann mobilizasion, bann manifestasion kot ou mem ou ti prezan, e mo rapel Yann Jacob, mo'nn deza tann li dir sa kelke zane de sela, e sa mo'nn retenir li. Li toutafe vre, parski zordi, kan nou get rol ki sekter prive amene an konivans avek defwa bann rezim ki finn, sirtou sa rezim la ki finn la depi de dernie manda, be, nou espere ki tousala li pou et demantele e dan enn prosin gouvernman ki pe vini. Enn kiksoz ki mo panse ki li tenir ou a ker, Yogita Babu, komite disipliner. Komite disipliner, nou kone zordi ki li enn vre problem dan so mod doperasion. Ou ena enn prezidan ki dir sa, ki li pa neseserman indepandan, parski se lakonpagni ki pe pey li, li pa konpran sa matematik la, sa kalkil la. Le komite disipliner, ou santi ki le prosin rezim bizin pran sa o serye e kapav adjust sa problem la pou ki travayer santi li mie dan so travay? Li bien inportan, parski mo trouv momem mo sitiasion zordi, e mo'nn pas par le komite disipliner, be ladan, kouma mo dir, be ena deza parti pri. Setadir ou pena ou mo a dir, ou fer konpagni fini pran enn desizion, ninport ki ou al dir devan sa komite disipliner la, be zot fini, verdik inn fini sorti avan ou ale mem, kouma dir. Samem lerla mo ti dir, mo pa per personn, mo pa dwa personn, parski sa zour la, mo ti fini kone ki pe atann mwa, ou konpran? Be nou pa kapav les bann travayer ou bann sindikalis pas par bann sitiasion parey, parski li inkrwayab ki nou enn pei kouma Moris, nou sign plizier konvansion lor 98, ena bann konvansion 87 de Bureau du Travail International, li donn nou bann drwa, ou kone, asosie ou avek sindika e ena enn proteksion ki ou gagne, mem antan ki travayer, ou gagn drwa asosie ou avek enn sindika, tousa, e ou sipoze lib. Be, kan bann la fer bann komite disipliner lor ninport ki rezon zot anvi, finalman. Konpagni kapav dir, ou pa pe trouve ou fer enn fot, me bann la trouve ou fer enn fot, be zot pou pas ou par enn komite disipliner. Be nou pa kapav kontigne koumsa. Parski finalman, se ou anplwayer, koumsi ou a la mersi de sa anplwayer la. Tan ki ou pa dir wi dan so wi, be li touzour kapav met ou dan komite, dir, mo anvi met sa deor, tir li, pas par enn komite, li fer tou dapre lalwa, parski lalwa prevwar sa, li donn ou enn komite, vinn explik ou, ki enn fos explikasion ki ou pou done, parski li pa interese avek ou explikasion. Ou ena mem bann rapor ki mwa mo'nn deza lir, kot le chairperson, li dir ou koumsa ki, li pa pe dir ou ki dimoun la, li guilty ou li pa guilty, li pe zis dir ou, be, mo pa trouv nanye de konkre lor ka dimoun la. Dan lafoule, ou ena patron ena 7 zour pou delibere, ki li pou fer, li dir, "Oh, bon, nou trouv sa rapor la, me selman, ena enn breach of bond of trust." Ki zordi inn tire, non, sipozeman, li ve dir, "Oh, ena enn problem de konfians, be mo kapav rekolabor ek sa dimoun la." Donk, li tro fasil, finalman, Yogita Babu, pou met dimoun sipozeman lor breach of trust. Alor ki travayer la osi ti kapav dir ki patron la, li briz mo konfians parski li finn dout de mwa e de mo konpetans, de mo integrite plito. Me se sa, lerla li pou, seki patron la deside, ofet, se sa mem ki pou arive, kouma mo dir, ou pou a la mersi de sa patron la toultan, e kot drwa travayer ladan. Nou bizin rod enn komite kot ena trwa parti. Toultan sindika, li demann bann zafer tripartit. Nou bizin enn tripartit ki vreman li indepandan, kot kapav pran enn desizion korek, li zis anver travayer la ek anplwayer la. Mo panse pou bizin trouv enn solision koumsa. Pa fer enn board disipliner, kot lanplwayer li met swazir so dimoun, met lor board. E nou trouve dan lepase, dan sekter ki mo ete, nou trouve dan lepase kot sertin dimoun ki mintnan o pouvwar, ki ti deza o pouvwar, kot ti lor board, kan nou negosiater al koz ar li, dir non, me bann-la dir mwa pa kapav fer nanye. Savedir ki arive, inn met mwa lor, dire lor sa board la, savedir pou mo dir bann dimoun la, be ou'nn fote, ou ale. Me to vinn pran kas ar patron, apre to vinn dan enn board, to pa fer to prop zizman. Me sa, li pa bon. E ki lanplwaye osi, li ena so mo a dir. Epi li bizin ki, kouma dir, li bizin ekitab ki ou anvi met enn dimoun pas lor enn board. Board la bizin konstitie, kouma ou pe dir, madam, trwa parti, ou sindikal, ou patron, avek enn lot dimoun ki la, ki swiv sa, kouma nou prezidans, ki enn dimoun indepandan, ki, mo panse, sou Leta, li ena enn zis ekilib. Wi, wi, wi. Kouma dir, enn zidisier. Petet, wi, wi, enn soz, trouve. Si ou trouve dimoun la, vremem, dimoun la, li kapav regagn so lanplwa, li repran so lanplwa. Si dimoun la, ou trouve li ena enn problem ar dimoun la, bizin aster la, pa kapav pran dimoun la met deor. Wi, wi, wi. Ou pa kapav pran dimoun met deor, si ou pran dimoun la deor, dimoun la, li kapav al met, mo pa le dir lemo, li al fer kiksoz ki pa bizin. Li ireparab, kouma nou dir. Wi, ireparab. Parski ena presion, ena... Exactement. Parski zordi dan Moris, tou travayer viv lor presion, hein. Wi. Tou travayer viv lor presion. Wi. Non, li vre, li vre. Tou travayer viv lor presion. Pena enn travayer ki dir mwa li alez. La, ou kone ki presion, nou fek ti koz sa, la relativite. Sa dan so latet, li, wi, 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 li bouze, li fatige avek sa, li. Wi. Ou konpran? E dimoun ena proze, ena proze, wi. Sirtou avek la serte de lavi, ki nou fini koze enn tipe pli boner. Enn kiksoz ki mo ti anvi abord avek zot toulede, Yogita Babu e, biensir, Moïse Toulkanon, nou ena enn tre, tre feb to de sindikalizasion a Moris, ok? E sanble-t-il ki, mem si nou trouve ena fwa travayer li mobilize avek so sindika, mwa, mo'nn konstate, parski mo enn militan sindikal, mwa osi, donk mo enn militan politik osi, biensir. Mo koz ek boukou travayer, ena fwa travayer per pou sindikalize. Mo pa pe dir ou ki avan ce n'était pas le cas, me eski zot, mwa, si mo pou dir mo lopinion, li pou diferan, me mo ti anvi, eski ou santi, ou, zordi, ou mem, Moïse, ki ena enn krint par rapor a la sindikalizasion? Travayer, li enn tipe rekrokviye parski li per pou sindike, parski ena enn operasion crackdown du rezim ki o pouvwar. Toutafe, kot mwa, nou resanti li boukou. Wi. Sirtou dan sekter kot nou ete, dan sekter kot nou ete, wi. Ou pou trouve ena bann nouvo ki rantre. Bann nouvo la, la depi plis ki enn an, me zot pa le rant dan sindika. Me sa, ki ve dir sa? Parski zot prefer pa rant ladan parski zot nouvo. Tansion zot gagn ti problem e lakoz zot dan sindika, sa pou afekte, fer zot, met zot deor, dizon, lakoz zot dan sindika. E kan ou gagn enn exanp kouma mwa, kan inn ariv bann ka koumsa, be bann dimoun per. Get zordi dan Air Mauritius, komie sindika pou vinn dir ki ena enn problem alinterier? Wi. Zot pa pou oze, parski inn fini fer zot per. Mo ti dir ou, 18 mwa zot inn asiz dan zot pos travay, panse, kouma dir, demin pou met zot deor, pandan 18 mwa zot inn viv sa. Zot inn tromatize. Be aster pou zot vinn dir ena enn problem dan sa konpagni la, personn pa pou vini, parski zot tou per. Aster mazinn ou bann nouvo, nouvo pou vinn dan sindika, bann ansien la, mem si ti kapav kite zot, kite zot ale. Ou konpran? Me savedir nou pe viv dan enn represion, enn lepok kot dimoun, san ki li dir ou, san ki li realize, li pe viv dan enn represion sindikal, pa zis represion sindikal, nou demokrasi isi, parski dimoun nepli kav koze, pardon, mo'nn koup ou. Non, non, sorry, avan ki mo pou poz Moïse mem kestion, parski li dan enn lot sekter ki diferan. Mo poz ou sa kestion la, parski kan travayer li get limaz, si Yogita Babu, prezidan AMCA, pe et lisansie, Sharvin Sunassee, prezidan AML, pe et lisansie, Laximon Badal, prezidan Lapos, pe et lisansie, ti ena enn lot, Labank de Maurice, ki ti sou menas, Patrick Hoffman, nou rapel, o nivo de pilot, ena tou enn emision ki nou, Rising inn deza prodwir lor la kot mo'nn fote. E kan travayer la, li get sa, li dir, be, si mo lider mem, anfin, mo lider, si le kad mem, li pa proteze, me ki pou ariv enn sinp travayer, eski ena, ou santi sa feeling la osi? Mo panse, wi, kot mwa, li bien tanzib, nou santi li, kouma mo dir ou, bann nouvo, zot per pou rant dan sindika. Be li normal, kan ou bizin atak enn konpagni, ou bizin atak enn sindika, sa ou atake, ou atak seki alatet la. Me kan ou atak prezidan la, ou met li deor, ou fini montre ou pouvwar lor travayer, me si ou pa fer seki ou anvi, ou si ou koz boukou, be ou pa pou ena plas dan sa konpagni la. E sa, li fatig tou travayer, biensir. Kan nou get osi, Lalians di Sanzman ki la, ki pe travay, ki pe profile kot ena Ashok Soubron, ki fer mo pe dir sa, se parski Ashok Soubron, li port sa program travayer la. Li finn dir plizier fwa, li piblik sa, hein, dimoun kapav tcheke, kapav verifie, ki Ashok Soubron, lor sa program la, finn demann la reintegrasion de bann prezidan, bann kad sindikal ki finn et inzisteman lisansie, parmi ou, Sharvin Sunassee, e osi Laximon Badal, et cetera. Donk, ou santi ki se enn rezon de plis, Yogita Babu, pou sanzman la vini, pou ki Lalians di Sanzman, li vinn rektifie tousala pou laplas travayer, le sindika? Mo panse li ti inportan ki bann dimoun ki pre travayer, ki lager pou lakoz travayer, li form parti dan enn, li ti inportan sa. Amenn sa lide la laba. Parski nou bizin pa bliye bann politisien, zot enn kote, ek travayer toultan li dan lot kote. Me kisannla ki konn nou soufrans plis? Se bann travayer, se bann sindika, se zot ki bann travayer la. Me mwa, mo panse ki si, kan ena sa dan enn group, li pou ena priorite, biensir, lor travayer. Li pou esey amelior so kondision travay, e pa zis lor enn papie, pa zis lor Workers' Rights Act, kouma mo dir ou. Li bizin fer enn ladiferans dan travayer la, so lavi. Mo panse se sa ki li kapav amene. E biensir, li, kouma mo dir, reintegrasion. E mo panse mo lisansiman, li ti lie avek, li inzis, zisteman. Be si se vre, mo ena enn kes lakour, be enn zafer osi ki mo ti anvi dir bann sanzman ki pou vini. Nou bizin asire ki bann kes kot enn travayer li lisansie, antie so lavi sa, so travay sa. Nou pa kapav amenn sa 5 an, 10 an pou enn kes ekoute. Bon, si mo tor, fini dir mwa dan lespas 1 an, mo pa kone komie, 1 an, li boukou sa. Fini rod, nou bizin fini rod bann time frame kot ou kapav fini ziz sa kes la. Les dimoun la, si li fote, li pa gagn nanye, si li pa'nn fote, li pey li kouma bizin. Me nou pa kapav trenn bann kes koumsa. Wi, nou bizin revwar sa sistem la. Se enn sanzman ki bien bizin amene. Wi, moralman osi, dimoun la afekte. Parski mo pa pou premie dimoun et lisansie e ni dernie dimoun ki mo ti anvi mo dernie dimoun lisansie dan bann kondision la, me nou kone dan lavi, li pa pou koumsa. Me omwin bann dimoun ki et lisansie inzisteman, li kone li al tap laport zidisier, li pa pou pas enn eternite pou li gagn enn zizman. Parski alafin de lazourne, ki nou pe atann pou gagn enn zizman la? Se le zidisier. Me si limem li pran 5 an, be 5 an, boukou zafer kapav arive sa. Nou bizin pa, kouma dir, politik bizin ena enn drwa lor dimoun, parski li pou regle tou nou bann lalwa di pei, tousala. Wi. De la vie de tous les jours, de la cité. Me selman pou gagn zistis, li pa kapav depann lor rezim ki an plas pou gagn lazistis. Li separe, nou dir sa, ena enn separasion de pouvwar. Be sakenn bizin kapav fer so travay dan enn sosiete pou li mars bien. Lezislatif, zidisier, sakenn politisien, sakenn bizin konn so travay pou ki nou osi travayer, nou fardo diminie, nou kone kan, si nou fote, nou pou pey li, si nou pa'nn fote, be, nou pou et reminere pou sa. Li inportan sa. Toutafe. Ninport ki pouvwar vinn an plas, travayer li bizin kapav ena so drwa, kouma dir, irrespective kisannla ki la. Sa pa bon ki, kouma dir, enn pouvwar anpes dimoun gagn so lazistis. Sa, li pa korek. Li pa korek. Moïse Toulkanon, an term de sindikalizasion o nivo de la PRCU, ou santi ki ena enn krint par rapor a langazman de travayer? E a nou nivo, o PRCU, pena krint. Pena bann krint ki fer, parski sa demontre bann travay, ki lefor ki nou bann negosiater, nou bann manm, ki nou bann dimoun mete, ki ena enn solidarite, ena bann solidarite. Parski ki fer nou bizin per? Nou pena nanye a per, ki fer nou sindike? E sa, se toultan mesaz ki mo pas avek mo bann koleg. Sindika kisannla? Se nou. Se twa, se li, se nou, se mwa. Nou ki sindika. Parski ki fer nou fer sa? Nou rod enn drwa. E malgre ena drwa, nou rod enn lot drwa ankor. Par exanp, nou ti ena enn negosiater, enn kamarad ki ti dir, "Be nou, nou pou rod diber avek so po osi, pou rod diber la osi." Me se sa, le sindikalis. Non, nou bizin rod nou drwa, nou kondision, me nou pa oule ki dimoun fer domine ar nou. Zordi zour, nou fer bann remark, nou fer bann analiz ki nou trouve, se pa bann gro patron ki fer, bann gro patron, li met bann dimoun ki ansarz nou, get nou, me bann dimoun ki ansarz nou, get la, ki, zot ena rol patron. Zot fer plis ki patron, me se bann form de domine, nou pa aksepte o sin de nou sindika. Me nou dir nou bann manm, ki fer nou ena pou nou per? Si to vinn to travay, to fer to travay bien, to bizin et enn bon kondision, bien reminere, si enn zafer pa bon, to kapav fer to travay. Me pa nou et santi nou meprize, fer domine avek nou. Sa, nou pa dakor. Me o sa nivo la, mo kapav dir, o PRCU, nou ena boukou bann manm ki vinn zwenn nou. Me kan nou trouv bann manm revinn zwenn nou, nou trouve ki latandans, setadir pena enn febles. Setadir ena enn dimoun ki, bann dimoun anvi vinn zwenn nou. Parfwa mem, to kone, to ena enn animater, to ena enn dimoun ki dan, ansam, ki donn koudme dan PRCU. Konbien dimoun parfwa nou bizin dir, "Ann atann, atann. Ann atann." Me selman, seki nou kapav dir, me nou pa fer dimoun, nou dir dimoun ki fer to bizin per. To bizin ena konfians. E ki fer, sindika la, li bizin tourne bann dimoun osi, ki bann manm osi, zot met zot kandidatir, ki kapav ed lezot, zot amenn zot kontribision, me se pa toultan lamem personn ki res la. Mwa, mo deza prezidan PRCU, me laplas ki mo ete, mo ti a kontan lot dimoun pran mo plas. Ki koumsa, ena lazenes, ena lasans, zot ki, li grandi, li trouve bann la konn rouaz la, kouma li tourne, li tourne, larou la, li roule, li roule, li ale, bann patron mem ena sindika. E la ou pou tande la, sindika distrik pou diskit tel, tel, tel zafer. E, tou sa, bann la, tou dimoun ena zot sindika. Mem dan ou lakaz, ou ena ou sindika. Ouais. Le droit de s'associer, c'est un droit constitutionnel, d'ailleurs, Moïse Toulkanon. Ouais. Extrêmement important. Le temps passe très, très vite, Yogita Babou et Moïse Toulkanon. Mo panse ki nou finn fer inpe letour de la kestion, nou finn fer enn tipe enn bilan du régime ki o pouvwar sa 5 an la, me mem depi 10 an, nou kapav dir, parski finn ena enn sertenn build-up, finn ena boukou bann desizion, finn ena sertenn avanse, kouma nou dir, dan bann lalwa, me ena osi enn problem dinplemantasion, nou finn not enn tipe bann rekil ki finn ena par rapor a lademokrasi, par rapor a, nou kapav trouve a laserte de lavi, zordi li tre difisil pou enn dimoun viv, pou enn travayer, pou li zwenn le de bout, boukou zenes pe kit pei. E an marz de bann sanzman, mwa, mo trouve, semble-t-il, ki ena enn linanimite du de kote de ou e osi de Moïse, pou vreman ena enn sanzman ki zot santi ki bizin profile a lorizon avek bann mezir kouma menstrual leave, maternity leave, ki nou trouve li deza figir sur le program de l'Alliance du Changement, e osi li porter de seki GWF avek PRCU e mem AMCA ki partisip dan bann konsiltasion avek bann travayer pou amenn de lavan, revwar komite disipliner, eliminn tou bann diskriminasion travayer sekter piblik ek sekter prive, an dot mo. Mo pe zis fer enn ti summary pou nou kapav kone, konpran, pou nou kapav enn zanr de sintez pou lemision. Donk, vwala, nou pou termine mintnan. Petet enn dernie mo de lafin, Yogita Babou, bizin sa sanzman la, absoliman. Pou kote laviasion, mo dir ou vreman bizin sanzman, parski, kouma mo dir ou, depi 2019, nou pe pietine mem la. Nou ena bann akor kolektif ki pankor signe, ou ki'nn signe par fors pandan ladministrasion, e se pa bann kondision ki korek. Bann akor kolektif, inn ariv ler pou remet zot azour avek nouvo lalwa ki ena dan pei. Nou bann akor kolektif depi 2018, setadir li pa mem pran an konsiderasion tou seki ena dan sa lalwa la. Sa mo dir ou, apre 5 an, ki dimoun pe benefisie sa lalwa la? Donk, mo panse li gagn letan expire pa inplimante. Wi. Dimoun, mo panse apre 10 an dan mem rezim, inn ariv ler ki tou dimoun pran zot, kouma dir sa, zot devwar sivik, se enn devwar al vote. E seki zot pou vote, se samem ki nou pou rekolte apre prosin 5 an. Sirtou pou depann ki rezim ki la. Si nou anvi res ladan mem, oubien nou anvi sanze, li depann lor dimoun. E nou tou, nou bizin reflesi bien ki nou pou fer azour la, se tou. Me nou, mwa, personelman, si ou pe demann mwa, mo trouve inn ariv ler pou sanze, parski mo'nn res dan sa sindika la pandan 5 an, preske 5 an la, mo prezidan, be nou pe patine, pietine an plas, nou pa pe resi trouv enn... Plito meprize. Wi, nou pa pe trouv enn, kouma dir, pa pe trouv enn lalimier o bout di tinel. Bann manm pe panse aster pou gagn kiksoz, aster pou signe, be aster, inn fini ariv, 5 an pe fini. Nou la, a lavey de zeleksion, be, Voilà. Sanzman, li inportan, li amenn nouvote, li amenn tou seki nou pa'nn resi fer aster la, petet nou amenn li prosennman. Prosennman. Moïse Soulkanon, pou konklir, donn nou le mo de la fin, nou kone ki drwa de vot, se enn vot inportan, vot sakre, bann konba ki inn amene par bann tribin, nou pou rapel lakontribision d'Emmanuel Anquetil, Maurice Curé, enn seri bann dimoun, nou konn lakontribision di Parti Travayis, di militantism des années 70, bann sanzman mazer an 1948 pou vot pou tou dimoun, et cetera. Donk, ki mesaz ou ena pou bann travayer? A ki pwin sa eleksion la li inportan? Eski ou vreman, ou endorse le sanzman pou lezeleksion ki pe vini? E travayer Moris pe, wi. E dayer, kan nou vinn la, nou di program se sanzman. Wi. Hein, nou di, eski nou dakor? Mwa, mo dir, wi, nou bizin sanze. Nou bizin sanze. Kan soulie mord ou dan ou lipie, ou bizin tir, met enn lot soulie dan ou lipie pou kapav marse. Mwa, mo dir bann travayer, mwa, lapenn a koupe. Me get bann lalwa ki'nn avanse, pandan sa, nou pran sa dernie 5 an, anplis nou azout 5 an an aryer, ki fer ou 10 an. Avek nou get sanzman ki pe vini, ki nou donn enn manm ki deza mintnan dan Lalians di Sanzman, mwa, mo dir, Ashok Subron, kare, kare, koumsa mo ena pou dir lor plato la. Li fer boukou kiksoz pou travayer, li dan sa lalians la zordi. Se pou enn sanzman. Si ou trouv enn dimoun kouma Paul Bérenger e Navin Ramgoolam, inn aksepte pran Rezistans Alternativ dan enn Lalians di Sanzman, e vreman ena enn sanzman. E san oubliye bann lot manm lot kote, enn de ki vinn rezwenn laparti, ki nou, nou an dernie, Rezistans Alternativ. Mwa, mo dir, wi, bizin sanze. Mo dir, bann travayer pena pou per. Nou pran lexanp relativite ki nou pa ankor gagne mem. Pa ankor sanze sa, relativite la, pa ankor gagne mem. Nou pran dernie pwin, nou pa pou al pli lwin, travayer ankor, nou pran nou relativite la mem. Relativite la napa bon, pe mal peye, pa pe donn travayer kouma bizin. Be travayer, se li ki pou al vote dan so, li ki kone kot met so lakrwa, mo panse. Mo pa pe dir travayer la ki bizin fer, ki pa bizin fer, me mo panse, kan enn soulie, ou ena enn ti ros dan ou lipie, ouswa ou soulie dan ou travay, ou dir, "Donn mwa enn lot per soulie nef. Sanz mo per soulie." Ou ki konn sa bien. Wi. Ou bann soulie, bann bot, bizin sanze. Donc voilà, c'était le mot de la fin de Moïse Soulkanon, président de la Private Sector Employees Union, ki mo teni a remersie. Mo teni a remersie osi Yogita Babu, présidente de Air Mauritius Cabin Crew Association, c'est ça, ki pe fer enn travay formidab, les deux, mo salie zot pou zot kontribision pou lemision ki nou finn fer. E tou travayer Moris, petet mwa osi, parski mwa enn travayer mem, mo finn ne antan ki enn travayer, vote li extrememan inportan. Parski nou gagn sa avek boukou konba, boukou batay. Ena dimoun inn mor pou nou kapav fer nou vote. E kan nou kone ki, kan nou get finn ena ranvwa de zeleksion minisipal, nou trouv eleksion, enn rekil pou lademokrasi. Donk, li inportan ki dimoun vote. Donk, sorti, ale, a vous de voir si ou anvi kontinite, me sanzman, me sanble-t-il ki ena change, kouma nou pe dir. E mwa, kan mo konklir sa lemision la, mo kapav dir plizoumwin sindika ki finn vinn lor plato, zot dakor avek sanzman. Donk, mersi, cher internaute, pou fidelite. À bientôt pour une nouvelle émission de Mo Dakor an Sanzman dans le cadre de la campagne électorale. Mo teni a remersie lekip Rising Motion ki inn ede pou la prodiksion, notaman notre ami Stéphane Villa. Biensir, Yannick osi, ki finn a la rezi, finn tre pasian a la rezi. Mersi e a biento pou enn nouvel emision de Rising Ocean. Bye bye.